Ahi twagyera kuhikira omuri Kyempisi twashanga abatuura abakwatiiremu barimu nibakora emihanda. Kwonka aha ruutu egi naho kuraba ahi batagihata tihakiriho. Nikyo orikureeba naanye nkanye nk'omuvugi wa bodaboda kukorera Kagoye kandi enzaarwa ya Kyempisi, eizooba eri naagira nti tinkuza kuvuga bodaboda, chairman ku aherize kunteerera esimu naaruga Kabwohe naija naareebeka ngu naakwatsa oruguuto oru nkurabyamu ki abasaabaze bangye abaku. Enyimaho, obwo nanka ebaire etakasiisikaire munonga kuruga omu tawuni yaitu ey'omu kyapa kutwara Kabwohe baabaire nibatwarira oshiringi kakaaga. Hariho kilometres nka 22 kuruga aho kuza Kabwohe. Kwonka hati enguuto yaitu egi ahabwa esiisikaire, kwetoroora okeetoroora Nyihanga okaza Mbarara okaza Kabwohe nibakutwariraho nka shilingi kenda. Kwonka hati okuruga aha twatoora short cut kugira ngu aba boda enguuto kuba mbi n'omweshengyerezo n'obu waakutwara n'embabazi nibakutwarira emitwaro ebiri. Bizinesi zaitu omu by'emishuuburo twosire abantu nituteera omuranga ahabwa gavumenti ahabw'okuba oruguuto oru ruri omu tawuni kanso. Tawuni kanso ku yaatiire enguuto ezi twagira ngu neeza kuzikuratira ezikore kwonka kandi ku bahikire baagira ngu nabo baremereirwe gavumenti neetugihaho nk'amaani kuguma nitwekoreramu. Abeebembezi b'ebyaro baagamba ahabw'enki bashaziremu okurundaana abatuura baabo okukora burungi bwansi. Naakwata abataka bangye baija, oruguuto nshangire ruri amaizi, Abatuuze tihaine ekihingwa ekikurabamu, motoka tizikurabamu na piki tizikurabamu. Nka tawuni kanso bagyezeho batureetere maramu na karivati omwanya gwaitu gw'oruguuto oru rubaase kubonera, turansipota yaitu eyanguhe abantu barabyemu ebihingwa byabo. Twayekoramu omurimo nimureeba n'emihanda oku eri, naitwe oku twazaho tukaigura kwonka nimureeba haaturema kwonka twagyezaho kugira ngu akashana oku kariyo nikaija kakatutebeekanisiza turabaho. Abatuura nibagira ngu abeebembezi ba Shuuku babyamire ekyarenga ngu ahabw'okuba tibakuteekaho na na mishomo omu byaro na munonga ogwa burungi bwansi. Ninshaba abeebembezi ba Shuuku Town Council omu mukureeba entaro zeyongyeire munonga omu byanga kya Shuuku Town Council mukamukoriira enkiiko omu byanga mushomese abantu entuura yaabo enkora yaabo Kwonka obwire obu mutandikire kukyendeeza emikorere yaanyu. Kwonka nimukimanya gye kuruga okwamwenda enjura etura neegwa buri izooba. Nimwikiriza ndi aha Roads Committee ya Shemba tukagira ngu enjura yaaba etakahwire tutatandika kushara enguuto. Abatwasiga baataho akaguuto k'ahonaaho ahu abantu baakubaasa kuraba oihireho okuraba omu byondo. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.